Niam tuaj mus de tsob tshuaj, de tsob tshuaj no na, tsob tshuaj tawg paj daj daj no. Tawg paj daj daj no mas nws muaj zoo ua tshuaj heev os, nws ua tshuaj rau cov Hmoob mob plab raws li muaj me nyuam, muab rau haus ces muaj me nyuam na. Ces tus niam tais nyob puag pem no wb tseem yuav kom de ib qho no, tus poj niam tseem mus de, de yuav ntaus rau lawv na. Ib tsoom saib sawv daws na, tsob no kuv twb de tau, kuv poj niam thiab kuv twb de tau plaub tug muaj me nyuam lawm na. Tsob no yog tshuaj muaj me nyuam os. Ces cov paj nyuam qhuav txi me me ais xwb, tab sis tsis muaj paj ces haus cov nplooj thiab cov kav no los yeej tau tag nrho. Ces nej saib na, zaum no kuv poj niam tseem tab tom mus de, yuav de mus rau lawv, de rau lawv coj mus haus na. Twb de ib zaug rau lawm thiab tab sis zaum no yuav kom rov qab de ib qho thiab no seb tsob no nws tawg lub paj puag saud na. Tsob no mas yog kuv thiaj cog tau xwb os, ntawm peb lub zej zog no na, thiaj cog tau xwb. Nws zoo ua tshuaj heev kawg na, rau qhov tias zoo ua tshuaj daj ntseg ne, zoo ua tshuaj mob plab raws hli ne, zoo ua tshuaj muaj me nyuam ne, no mas zoo kawg na. Ces ib tsoom saib tseem kom poj niam mus de rau tus niam tais puag pem. Tus niam tais nws twb laus laus lawm tab sis nws tias nws tsis tau muaj me nyuam, nws xav yuav thiab na, kom pab de ib qho rau no. Ces zaum no ces kuv poj niam de rau. Ub, tu a. Ub, tu los koj niam. Muaj ib tug pas nqe, tu na, nqe los yuav qhov tu saud los. Ces zaum no ces tseem yuav de rau na, tus poj niam de ib me ntsis mam coj nej mus saib. Tsob tshuaj no mas zoo tiag tiag na. Mus saud nce tod tuaj saud mas. Tsob tshuaj no zoo tiag tiag na, kuv coj muab tau plaub tug, plaub tug mas muaj lawm ntag na, cov no na, kuv de tau rau muaj ntag na. Mas nej saib na, ib co paj daj, tsob no paj dawb, tsob no paj daj, paj dawb mas ncau ib ce xwb, nws ncau ib ce xwb, tag kis ib txoj xwb mas nws ua tau li ntawd na. Cov paj daj, cov qab no paj daj, tog no paj dawb. Ces nws coj mus haus lub caij tawg paj no ces mob plab raws hli ces muaj kiag ntag na. Ces cov tsis tau de qhov no mas tsis muaj nkaus li os. Nws yeej tsis muaj tau li, tab sis yog haus kuv tsob tshuaj no lawm ces yeej tsum muaj tau xwb xwb. Ces ib tsoom saib sawv daws na, zaum no poj niam nce mus de siab siab xwb, tsis nyob qis, mus puag saud na, mus puag saud, siab kawg kiag na. De cov tsis tawg paj xwb mas. Es de cov hmab, koj puas de tau txoj puas tas ntawd mas? Txoj puas tas ntawd. Txoj ko mas tu kuj fiv pov tseg xwb ne. De laib mas de txoj ntawd, txoj ntawd. Txoj no mas tu mas yeej fiv pov tseg xwb ne. Mas nce xwb na, kuv poj niam nce puag saud na, nej ntsia saud, saud los rau hauv no mas mus siab kawg na, tsob tshuaj no nce mus siab kawg li na, nce tsob nyuj mis thiab tsob txiv duaj thiab mas mus siab kawg na. Muab tsev tshuaj tsa soj, puas de tau npaum cas lawm? Tau npaum li ko tau. Npaum li koj nrog qhov no ces tau mas. Npaum li koj nrog qhov no ces tau. Nws tsis tau hlav thiab, thaum twg hlav rau mam li rov qab de dua. No tus poj niam de tau nqa los txog na, ntub tag thiab. Koj ntsia na, mus de tsob tshuaj mas kam kam ntub tag thiab na. Coj los tsaug, ces de tau, tsis tsaug los ntxuav tau xwb los. Tau tshuaj ntau cas na. Muab nrog qhov no thiab na, nej saib na, muab qhov no nrog rau, ces tau ib pob no. Paj me me kuj tau os, qhov no yeej muaj kuab them nws yeej tau raws siab xav. Paj daj, tus txiv tus maum no, qhov paj daj thiab paj dawb no na mas nws zoo ua tshuaj heev na. Zoo no na, ib re paj no mas nws tawg ob yam paj, ib yam dawb ib yam daj mas yog ib re xwb. Txhob koj lub lwg mas cuag li lub ntuj.